Halo, assalamualaikum. Kita mancing lagi, bro, di daerah Toro. Oke, kita menuju spot mancing. Ini adalah rute menuju spot mancing. Perjalanan menuju spot mancing cukup jauh. Jalanan lagi becek-becek. Kita mau mancing mujair. Oke, semoga hari ini kita mendapatkan apa yang kita buru. Kita buru semua jenis ikan. Sini banyak ikan titannya, bro. Ikan titannya di sini, Dede. Mantap.
Tinggal 1 jam lagi perjalanan. Tiba di lokasi tempatnya mujair. Belum ada sambaran, bos. Oke, sekian dulu video saya. Kita cari lokasi, bos. Oke.